She wanna jiggy with me, tapos sini-black hole, lara gang shit, lahat may dating. Bad boys, pati rap, gita ka na in lag. Walang limitasyon, pati pussy putukan. Bibigyan niya rosas pero nahalikan. Gusto niya lusis ka na kasi sobrang batikan. Good beat, tas may pinakanta nyo lang pinupal nyo. Take that ass girl, bago tumalbo. Tapos ang nakawag gusto sa akin magpakanto. Iniwasan ko yung home, parang balalo ng black. Kasi on my lap, hustle just to get the bulak. Isturahan na naman ng mga stana. Sobrang fresh pa, laging fly, walang nagbago. It's that purple gang, immaculate swag. Kahit DJ ka makakit, kami choro. Paano magkano? Pagod ko depende pa din. Basta basag ako pag-ubi. Makapal man yan o manipis. Lahat ng mga yan tagusin. Iba to nagtigas tindig. Daling uptown na todo. Walang ebas, puro motion. Tila DIE. No limit gang on a piece of me. Parang kiss of death. Mga young new wave don't play they shit they like. Hard body youngies. Pressure from the money like. Face the top Nike. Life is like a love it. Smile day lagi na kandiyan. Bibigyan, titikman. Idadaan ko na sa titig yan. Alam mo matinig tong S. Laging bowling ganyan na. Stun, sobrang lit. Paiibabawin yan hanggang mabali na tong aking dick. Yeah, cash out pera re-up. Then we fucking roll it. 7 digits parang dope. Pero mas nakaka-addict. Full metal jacket, hollow point. Laman ng aking mags. Paikot-ikot na sa city turn. Mga trago sobrang jiggy with it. Wala tong halong feeling. Nauwa ng amats G. Kasing taas ng building. I'm like nasan yung cash. Bago ko pasimulan. Getting paid na kami, no limit gang. Pera everywhere. Swag it out, what you looking at? Favorite ni Lord at ng mga pussy. Baby when you ride, put that booty on me. She's screaming my name while I'm soaking. She like the way I rap, she like the way I move. She like the way I fuck, she like the way I whoop. Pagkakuha pera sisi, ba't hindi magtatagal? Pagkausap niya ako para siyang nagdadasal. Usapang tira lang, gago don't be. Dikit pa sa mukha mo, partido walang chonky. Di ko mapitan siya para sa wala. Nasa lura yung nagkain para sa like angas mo naman yung datingan mo. Record. Boss! Di mawala yung angas dahil di pababa yung angas. Ano boss? Kasi kinupal niyo daw yung kapatid ko eh. Ito, tanginan nyo ha. Ano? Tanginan nyo. Kinupal niyo kapatid ko ha. Tanginan nyo ha. Ito, sama na natin to boy. Sama na natin to. Kinanginan nyo. Kupal kayo eh. Kinanginan nyo eh. Literal lang na chick mane. Tas doon na wala yung ulit. Pagkalbog na magaling puwet. Oy! Sige oy! Pagtagpo ayaw na. Tanginan nyo, good sa marat na tatay. Asal ng burutan ni kapag. Yung madating tapos yung malupit. Pag ako laging di palupit. Okay, good sa marat. Ay! Tanginan nyo! Good sa marat ang nabaro! Tanginan nyo! Good sa marat ang nato, tanginan nyo! Ongoing! Tanginan nyo, ano? Tanginan nyo, inakupal nyo kapatid ko ha! Tanginan nyo ha! Ano? Putanginan nyo, ano? Putanginan nyo, sunod, sino ba sunod? Putanginan nyo, ito ba sa ha? Putanginan mo, di ko na nanalo boy! Tinginan nyo boy! Taba! Aura, lipad! Imagine mo! Ganyan tigas parang di nangangalawang. Pagkaigas sa pera, replay mo kasi nga pinanis ko na. Ba't may kita na nakangin yung pre? I-delete mo yung internal. I-delete mo yung internal. Yung whitelist ko. Basarid boy! Tanginan nyo! Ano ba yung prosan? Tanginan nyo! Basarid! Tanginan nyo! Ayaw nyo? Tanginan nyo! Ay boss! Kupal ako boss eh! Sorry ah! Tanginan nyo ah! Putangin mo Joshua Palo! Putangin mo rin! Good Samaritan na to! Ha? Okay. Sige. Tanginan mo ah! Okay. Sige. Ano? Tanginan mo sa bugboy! Kinanginan nyo!